Txog vas thib 11 no ces tias nws muaj khoom xiaj yog 50 50 os na, puag ke ces 50 muaj me nyuam, 50 tsis muaj me nyuam na, 50 percent ces muaj me nyuam, 50 percent tsis muaj me nyuam. Ces caj xuaj vas thib 12 tau xya. Xuaj vas thib xya no ces yog tau pheej ua ke lawm ces muaj dab tsi ua ke ces yuav muaj me nyuam, 99 percent muaj me nyuam, tshuav 1 percent thiaj tsis muaj xwb, 1 percent thiaj tsis muaj xwb. Xuaj no ces xuaj tsis paub phais tshaj plaws na. Xuaj tsis paub phais tshaj plaws no ces hnub xim liab tshaj plaws ces yog hnub 14 txog 16 peb hnub no na, 14, 15, 16 peb hnub ntawm no ces yog hnub uas tsis paub phais tshaj plaws na. Hnub 12, 13, 17 no ces kuj kho paub phais kuj siab dua thiab, tab sis xuaj 14, 15, 16 no ces peb hnub no ces tsis paub phais tshaj plaws na. Vim tias peb hnub no vim paub phais li cas, nws coj khaub ncaws lwj hnub vas thib 1 no ces txog vas thib 7 no khaub ncaws tag ces nws yuav rov qab txog vas thib 14, 15, 16, peb hnub no yuav tsum rov qab muaj ib lub qe siav dua na. Yuav tsum rov qab muaj ib lub qe siav coj ob lub tis tsev me nyuam no los mus, ib lub qe yuav tsum siav, yeej tsawg yuav tsum muaj ib lub qe siav na. Ces xuaj no ces lub qe no siav los mus ces yog muaj dab tsi ua ke ces rov qab xub kib mus ntsib lub qe ces muaj me nyuam na. Ces xuaj liab tshaj plaws ces yog xuaj vas thib 14, 15, 16, 17 no na. Xuaj no ces liab tshaj plaws na, paub phais tshaj plaws na. Ces tam sim no ces 18 mus txog 5 no ces rov qab 50 xwb na, thiaj tsis muaj me nyuam, rov qab yog 50 percent na. Ces rov qab mus 18 mus txog 25 no ces muaj me nyuam, pw ua ke muaj tus niam txiv ces yog muaj me nyuam ces 50 thiab 50 percent na, 50 percent na. Ces xuaj Xuaj paub phais tshaj plaws ces rov qab yog xuaj yuav ua ntej yuav txog hnub coj khaub ncaws no li rau xya hnub na, yog li rau xya hnub ces rov qab paub phais li 99 percent uas tsis muaj me nyuam lawm na. Ces xuaj no rov qab paub phais 90 uas tsis muaj me nyuam dua lawm na. Ces ib lub hlis uas 30 hnub no ces muaj pab mam li 14 hnub paub phais, 14 hnub tsis paub phais. 14 hnub paub phais, 14 hnub tsis paub phais. 14 hnub paub phais yog koj yuav coj khaub ncaws xya, coj khaub ncaws xya hnub no ces yog paub phais 99 percent. Koj coj khaub ncaws xya hnub, lam coj khaub ncaws xya hnub ces paub phais 99 percent. Dhau qhov ntawd ces nws tau tias 50 50, thij liab ces yog xuaj ntawm no, ces yog 99 ces muaj li ntawd na, muaj no tus ntxhais xus poo, tus tub xus poo ces muaj li ntawd, muaj li ntawd na. Ces yog li no ces sawv daws tau yog ntawm no ces yog cov tus xuj thib laij no mas yog siv tau rau cov poj niam uas coj khaub ncaws qab tib li cov 28 hnub ib zaug, 30 hnub ib zaug, 35 hnub ib zaug, paub qab tib txhua txhua lub hlis yuav tsum coj li ntawd. Ces yog tias nws coj vas thib 1, lwm lub hlis txog vas thib heev kawg los vas thib 2 nws yuav tsum coj lawm, los yog vas thib 30 nws yuav tsum coj lawm. Sib hlub dawj li ib ob hnub ntawd xwb ces thiaj tsum tau paub qab tib. Yog tias lub vas thib 1, lwm lub hlis vas thib 10 mam coj lub no ces laij tsis laib thiab na, siv tus xuj no tsis laib thiab. Tus xuj no mas siv tau cov coj khaub ncaws paub qab tib xwb, paub qab tib xwb, cov coj tsis paub qab tib ces siv tsis laib na. Tab sis ntawm lub qe siav, lub qe siav ces cov coj paub qab tib tsis coj paub qab tib los yog ib tug poj niam twg muaj lub qe siav lawm ces 14 na, 14 mus rau 15 hnub ntawd, yog lub qe siav los mus ces 14 hab 15 hnub ntawd yog tsis muaj uas nrog txiv neej pw ua ke muaj me nyuam ces yuav tsum coj los li, yuav tsum coj khaub ncaws li na, yuav tsum coj khaub ncaws ua ntej lub qe siav los 14 hab 15 hnub ces yog tsis tau nrog txiv neej pw tsis muaj ua khaub ncaws tawm na, kuv paub hais tias tam sim no kuv coj khaub ncaws ces ua ntej kuv coj khaub ncaws no li 14 15 hnub kuv yeej muaj ib lub qe siav los mus los yog ob peb lub qe los xij, yuav tsum siav los mus li los siav poob los mus li lawm na. Ces paub li no, tab sis siv tus xuj no tsis laib na, tus xuj no tsis laib. Yog li no ces thaum peb paub li no, peb yuav poob kas li cas? Peb yuav poob kas li cas? Koj coj khaub ncaws puaj phais 99, lam coj khaub ncaws puaj phais 99, tab sis Xuaj coj khaub ncaws no xya hnub no tsis puaj yuav muaj kev niam txiv ua ke. Txhua tau tias nws tseem puaj phais, tsis muaj me nyuam los tsis puaj muaj kev niam txiv li tias lub Xuaj no, poj niam lub Xuaj khuaj no thiab lub tsev me nyuam no nws muaj cov qab tsa no tawg ces ua ntshav, poob los mus ces yog coj khaub ncaws ces ua rau poj niam lub Xuaj khuaj ntawm no nws muaj khuam pawg pwab, ces thaum kawg txiv neej pw ces txiv neej mas nws tus ab pas nyab vab ntawm no mas nws pwb pwab thiab nws muaj kab mob thiab ces nws xa cov kab mob no vim tias Xuaj poj niam coj khaub ncaws no ces poj niam lub ncauj tsev mus nyuam no nws thib los nws thib no nws thib qhov rooj ces tau txiv neej pw ces cov xiab mob no yuav mus ua mob rau poj niam lub tsev me nyuam, tis tsev me nyuam, lub ncauj tsev me nyuam no yuav mob na, mob. Qhov tshaj ntawd kuj yog tiv cov kab mob uas tiv tuaj tiv pej xam phas nws mob hais tias mob qab kiag mob kiag npas haj yam haib heev thiab. Puab kab tib caj cov phab nyaj ntawd los tseem muaj cov phab nyaj puab kab tib li coj khaub ncaws dawb no los yeej yog los ntawm txiv neej los. Txiv neej yog tus xa cov xiab ntawd mus rau poj niam tag nrho. Ces yog li ces lub Xuaj no ces txhua tau tias txawm puaj phais tsis muaj me nyuam los tsis puaj li muaj kev niam txiv rau lub Xuaj no, tsuas yeej tib ces Xuaj puaj phais tsis muaj mob, phoo xiaj qis tsis muaj me nyuam, phoo xiaj muaj me nyuam siab qis ces yog Xuaj koj coj khaub ncaws li rau xya hnub no, rau xya. Ces ib lub hlis twg ces yog ib niam txiv los xij ib tug lub nkauj nraug xij ces yuav tsum laij phoo puaj phais kom zoo tshaj plaws ces nyob uas koj coj khaub ncaws no, yog li puaj phais tsis muaj me nyuam thiab phoo xiaj tiv xiab phab nyaj los qis luaj thiab. Xuaj no ces zoo dua ntais, nyias laij nyias, nyias laij nyias, ces thiaj kuv mam pov tej tug los laij kuv yaj yus. Kuv coj khaub ncaws no es rau vas thib twg kuv li no, tsis yog txhua txhua tus yuav coj vas thib 1 os na. Ib tug poj niam tej tug mus coj vas thib 10 los muaj, tej tug coj 15 16 los muaj, tej tug ib mus los muaj na. Nyias coj nyias khaub ncaws raws nyias hnub na. Qhov no mas kuv muab tus yaj mus no xwb, kom nej nyob seb yooj yim xwb na. Yog yus mus laij yus lub tiag ces ib co los ua tus yaj laij yus, laij yus saib li cas. Ces yog thaum txiv neej pw ua ke es yus lub cev no tsis tau nto 18 xyoo ces yus qab cab uas muaj phoo xiaj ntau yam rau yus xws li tias muaj me nyuam na. Ces cov qe no siav tom no ces nws lub qe no siav ntawm no ces nws yuav nkag los rau txoj thauj xub qe rau lub tsev me nyuam no na. Ces tus yaj tias txiv neej ces nrog poj niam pw ces txiv neej tso, txiv neej cov kua rau ntawm no na, tso rau no ces txiv neej cov kua ces nws muaj ib co xiab ab xub cib no na, ab xub cib ces zoo li tus ntses na, nws muaj taub hau no na, taub hau no, nws muaj tus ntses no. Cov xiab cov no tib ces yog ua kua las tab sis muaj cov kab zoo li no, zoo nkaus li no ntag na, zoo nkaus li no na. Cov lub qe no nws siav los txog, siav los txog li no ces cov no nws yuav los nrau lub qe no, sib txeeb nkag lub qe na, sib txeeb nkag lub qe coob coob tsuag no na, sib txeeb nkag lub qe, nws los yuav los kho lub qe no nws yuav nkag mus no ua tus me nyuam rau hauv. Ces sib ntsib ces txiv neej tso no ces txiv neej cov nyob xiab no ces ib ces ib tug txiv neej no ces puas kab tib yuav tsum muaj li 3 ham 5 mililitr na, tau ib zaug tawm os. Tawm ib zaug mas tsawg tej muaj tej tug mas ntau ntau os, xya yim mililitr kaum tawm los muaj, tej cov ntawd cov phij xiaj, tej tug kuj tsis twb tsis txog 3 mililitr thiab, 1 mililitr 2 mililitr thiab los plaub tsib nrog tag xwb los.